Duduk yang betul. Udah mandi, udah cantik, udah shenen, udah pakai bandana unana. Saatnya apa? Tede nih gimana abis jalan pagi sama kakek? Habis jalan pagi. Kenapa itu kakinya sampai naik-naik? Aduh nguap lagi. Emang capek, jalan juga enggak. Alalalala. Panas katanya. Oh panas, tutup. Sada, hore. Coba lihat. Oh tedenya, oh duduh. Lihat gayanya ceklek. Oh gitu. Lagi asyik apa? Lah nonggeng. Halo. Siapa bangun tidur senyum-senyum? Halo, sayang. Tadi cemberut ngantuk ya? Halo. Sada, kenapa tadi sedih? Kenapa? Kenapa sedih? Ditinggal mamanya ya tadi ya? Sebentar ya? Jangan sedih ya? Kenapa mukanya sedih? Oh, udah mandi, udah cantik, udah shenen, udah mamam, udah makan sendal. Kemarin makan kembang, hari ini makan sendal. Saatnya Tede Sada. Ceklek. Duh, sendal tuh dipakai nak, bukan dimakan. Ganti gaya dulu mana? Ya udahlah, terserah. Kudanya datang dan pergi. Hei, macok. Kuda macok. Ini kuda apa entok sih? Macok. Kuda entok. Siapa ini? Oh, lu udah mau dimakan? Emak, cium diri sendiri narsis ih. Emak. Ini nih. Cium siapa? Bisa ada cium-cium diri sendiri. Emak. Siapa itu? Apa batuk, kakek batuk? Apa batuk, kakek batuk?